Ase, Luke chapter 2 te. Praise the Lord. Luke chapter 2 te, verse 45 and 46 moi puri dibo de. Hallelujah. Sob khushi hobi de. Christmas laga season ahi ase to. Hallelujah. Thanda hoile bi Christmas season ase, khushi hobo lage. Tin bar praise the Lord kurina puribo de. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Etia ami English te puri dia ase. So when they did not find him, they returned to Jerusalem seeking him. Enika likhi kena ase de. Aru moi apni khan logote Christmas laga message kobole ase, advance Christmas ase, Christmas laga, and then ami khan yate sa dule to, ketia tai khan tai ke pa nai, etu khali puri le bujibo etu karne, tai khan tai ke pa nai, tai khan khorai kena Jerusalem te jaise, tai ke bisari kena. Buji to, praise the Lord. Hallelujah. To enika hoile to ami khan bujibo le bi, pura tu puribo lage hoile pura tu time nai, etu karne ami tate hi rakhi kena. Ami khan Christmas karne ami khan tu January para, January 1 te pratna kore, Lord, etu saal tu le tu baki hobole nidibi de, rasta khulibi de, prosper hobole dibi de, gao bhal dibi de, ashish kuri dibi koina, church naja manu khan bi, pratna nukura manu khan bi, date 1 te tu sob manu jai, bishi bhag tu, aru bishi bhag tu picnic jai. Picnic, family picnic, alag alag jai hoile bi, sobse important tu le tu Isor ke bisari na jate important ase de. Praise the Lord. Etu karne date 1 te we will be having a fasting and prayer here. From the morning till 12 o'clock, we will have a fasting and prayer. Etu karne apni khan dusra program nabanabi, banai ase bole tu, I would encourage you, even if you could not, etu jaga te ahibo naparise bole bi, wherever you are, spend time with God. Pratna kuri kena, Isor logote time spend kuribi, blessing mangibi, ashirwad laga saal khuli dibole karne, Isor logote close kuribi koina etu bi janibole di ase. Nijor ghor te time spend hobole mon nai koile, ate ahibi, ekelogte fasting program thakibo de, koi kena janibole di ase. Sob manu busy thaki to Christmas laga time te. January para moikhan kunba khan toh jama kuri kuri kena December te jai kena ekbar para dukan te sob girai de na, ekdam saman bhal bhal kini kena, aru etu time piche ami khan ghor te family khan logot jai kena, loved one friends khan logot jai kena ami khan decoration banai busy na, visiting our friends and going alag alag jaga te jai shopping karne, visiting karne, enika moikhan jai. Season thaka karne ami khan etu hoi jai. Enika laga din ami khan ahi jai. Sob manu busy thake. Sob manu khushi, ekdam khushi para. Kun para khushi napabo? We want to give gift, buy. Etu kini kena buy and then we gift. Manu khan ke de, khandan ke, family ke, baba ke, ama ke, buini ke, kokai ke, uncle ke, auntie ke, and then we invite friends to come and join with us. Love feast kuribole karne, dinner khabole karne, enika ami khan alag alag plan kurina thake. January, December, December ola logo logo te alag alag plan kurina jai jai. Aru kinika time jai na jane. Din bi kinika jai na jane. Aya, kinika khotom hoise na, aya. As Christmas to aru lamba thakile bhal na, enika. Din kumsa bi, aya, Christmas to iman joldi jabole dibole mon nai ho. Enika laga bhabna ahi jai. Iman busy kuri kena, ami khan busy hoi kena, din, time, din, ja bi na jane kena, nutun sal te pungchi jane khan. And by the time moikhan ketia nutun sal pungchi jai, we feel empty, khali mehsus hoi jai. Bishi manu. Ketia January pungchibo, family khan tu tension, bacha karni, mota karni, chokra karni, chokri karni, alag alag tension te jai jai. Kini mani December te khai loise to, murgi khai na, guru khai na, gauri khai na, guda khai na, ki khai na, sob khai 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 kena khotom kuri de. January pungchile matha dhuri kena kunba khan to enika tension problem laga bi thaki jai, laga bi thaki jai. Hoi, dunia te ase thakibo. Hoile bi moi koi thaka to, ami khan laga mangso te hi guri guri kena niyom khan te tradition hisab pra jai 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 kena ami khan tension hoi kena jai kena dukh pra ami khan jai kena pungcha pra to ami khan etu na pungcha kete pra Isor logote close kuri kena Isor la icha te thakile Isor pra sorom nikhelai to. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ami khan biya kam kura karne Isor ke haraise, nohole bi ulta pulta kura karne Isor ke haraise, eneka laga tu nohoi. Hoile bi yate ami khan ke jani bole dia to Mary aru Joseph bi Jisu to haraise to. They lost their son. Feast hoile to, asol hoile to, Passover feast hoile to, it was all about Jesus. Christmas is all about Jesus. Christmas tu Jisu, itu hi ase to. Itu Passover feast, itu khan bi, it's all about Jesus. Jisu hi, Jisu laga, to tahan la custom niyom hisab pra, traditional hisab pra, tahan tradition hisab pra, tai khan tu le tu, itu church te, itu temple te jai to, they go to, tate jai, jai kena punji kena, tahan ki kuri ase, kuri, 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 kuri kena, they were so busy in their own doing, they busy, busy, niyom khan tradition, itu against nai dia ami, church bi against nai, presenter bi, alak bi against nai. Hoile bi Bible te likhi na thaka laga hi ami koi ase de. Ami khan bi itu nishina, we are into that. Itu khan te hi busy. Ami khan la life karni, family karni, manu karni, niyom te hi jai jai kena, ami khan bi eneka busy life thaki kena, Isor ke pahuria laga bi bishi thaki jai to. Niyom te pra ami khan jai kena harai jai ami khan Isor ke. Pahuri jai Isor ke. Isor ke ami khan churi ja laga, enika laga bishi thaki jai to. Hoi, kuribo lage hoile bi, ami khan ki hoile bi, ji hoile bi, ami khan la life te sobse important tu Jisu ase to. Malik tu ase to ami khan la life te. You are not the owner, he is the owner. Itu karne apni hi malik nokore, taki malik kuribole dibo lage ami khan. Tu ama baba bi pahuri jaise to, tai laga, tai jun laga bacha bi pahuri, Jisu ke bi pahuri jaise to. Jisu ke pahuri jaise. Aru tai khan jai kena ki kuribole ase, kuri, kuri kena, any time nathaka pra short pra koi de. Enika kuri kena ghor te puncha piche te, tahan laga Jisu to nai koi kena janise to. So tahan bhabna kurise, kunba khan logote, company khan logote thakibo na ki koi kena, itu tai jai kena, tahan la relative khan logote huda hudi kure, apni khan laga ghor te ase na nai? Enika aru manu khan ke huda hudi kure, enika hudi tahan pra bi najane koi. Enika laga, ami khan laga life te bi, we are so busy, we don't have time for Jesus. Asol malik logote ami khan time dibole napari ja laga hoi thake. Hoi busy kuribi hoile bi, hodai din Isor ke age kuribole dibo lage. Every day in our life, He should be the first in our life. First priority tu Jisu hi hobo lage. Because your life, your future, your healing, your deliverance, your peace and your joy, everything tu Jisu logote ase to. And life without Jesus tu le tu, itu jiban tu jiban hi nai koi kena ami khan ke Bible pra iman jani bole dia ase. Hoi, apni janibo pare, bujibo pare, apni thakibo pare. Hoile bi etu khan tu le tu harai ja laga ase to. Aru khali ekta hi ase nahara to, Jisu ase, tala kotha te. Hallelujah. Tala kingdom naharai. Praise the Lord. Hallelujah. Sob tu le temporary ase. Everything that we do is temporary. This Christmas season bi jai jabo to. Hoile bi hodai din ami khan Jisu tu manibo lage. Aru Jisu Krista dunia te aha tu le to ami khan karne ahise to. Ini ek hapta hoile bi ek mahina celebration kuri bole di kena harai ja laga nohoi. Ami khan logote nahara laga, itu khotom nohoa laga, itu life tu Jisu logote pra aha. Itu hi ami khan lage aru itu hi dibole ahise. And the reason Jesus was born, dunia te aha tu le to apni ke harai kena thaka jiban to apni ke wapas dibole karne eternal life. Khotom nohoa laga jiban apni ke dibole, khotom nohoa laga jiban ami khan la parents khan pra dia, ba, ami khan la forefathers, ami khan la parents khan pra dia laga life to harai ja laga ase. Itu karne hi itu life to hara to ami khan ke nahara laga jiban pra bodli kuri dibole karne, ami khan laga hara laga jiban, nosto hua laga, letera laga jiban tai ke di kena, tai logote pra eternal life to lobole karne ami khan ke koi ase to. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Itu hi lage ami khan la life te. Itu karne ami khan bishi busy din hoi kena ami khan Isu ke time dibo lage. Tai logote time spend kuribo lage. Itu hi tai pra ami khan ke khushi hoi kena bless kuribole, dikhabole, janibole, bujibole, dibole karne tai aji ami khan logote itu kotha punchai dia ase de. Itu karne tai jon bi bishi busy hoi kena kuri, kena, niyom te hi, tradition te busy kuri kena, Jisu ke pahori jaise, nijo la ghor pungja te bi Jisu ke pahori jaise to. Aru tai khan tu relative khan logote, manu khan logote hota hoti kuri kena jaise. Kun bi enika aha nai koi kena, dikha nai koi kena koa para, what happened is that tai khan aru ghurai kena Jerusalem te jaise koise to. Etu Jerusalem laga, etu worship kura laga jaga te jaise koise to. Aji ami khan bi, apni iman ephale ephale ghuri kena ahile bi, apni la life te ekta satisfied life nathaka laga life thakibo pare de. Eku para ami khan la life te satisfied nokuria laga apni thaki ase koile to, aji apni bi ghurabo lage ho, ghurai kena tai logote jabo lage ami khan. Praise the Lord. Eku para ami khan la life te satisfied nai to. Ephale etu, etu, etu enika kuri kena ami khan la life tu khali missed hoi kena thaki ase koile tu wapas ami khan ghurai kena Jisu logote jabo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ghurai kena jabo lage. Bible te ami khan saise koile tu young rich ruler who came to Jesus, he has everything. Tai ki lage ase? Tai sob ase to. Jawan bi ase, dhoni bi ase. Aru tai upor te etu hi nohoi, ekta he is a leader, ekta leader ase. But none of all those things that he has experienced in his life te satisfied kura nai to. And tai jane tai logote something is missing in his life. Ekta kiba missing ase. He was so busy doing things in his own way. Tai laga khushi karne, tai laga life karne, manu karne, iman kuri ase. Hoile bi etu para satisfied napa karne Jisu logote jaise to. Hoile bi Jisu logote jai kena, Jisu logote blessing ase, healing ase, deliverance ase koi kena jana to jane, hoile bi Jisu Krista logote jai kena napai kena wapas ja to bishi mon dukh ase de. Ami khan bi jaise, jaise koile to khali wapas nahibo lage, khali wapas najabo lage. Kinika jaise, enika ami khan wapas najabo lage. Jaise, khali jaile bi bhorta hoi kena ami khan jabo lage. Jisu logote jaise, khali dukh, bimar, khali chinta, bhag kuri kena jaile bi pura life to change kuri kena, Isor la blessing loi kena, ghurai kena Isor ke mahima di kena, Isor ke rukhiya manu hobo lage. Etu manu nishina nohobo lage. Tai jane Isor logote ase koi kena. Aru Isor logote jaise, tai etu mangi thaka, bisari thaka tu Isor logote ase koina jani kena jaise, Jisu para tai ke koise, "Etu kuribi, etu kuribi," koise, etu kuribo para nai to, ekta tai kuribo para nai. Etu karne tai Isor logote blessing tu lage, healing lage, deliverance lage, khushi lage, shanti lage, ashirbad lage, anointing, protection lage, prosperity lage, success hobole mon ase. Hoile bi ami khan tu tai la kotha tu manibole mon nai. Tai ke malik kuribole dibole mon nai. We all wants to be blessed. We all wants to be prosper. We all wants to be a successful man and the woman of ami khan manu hobole mon ase. But when it comes into obedience, tai para koa kotha tu hune, hoile bi palan nokore. To ami khan palan nokore, tai ke malik kuribole nidile, tai para ami khan ke bless kuribo napare to. It's a 50-50. You come near to me and I will come near to you. You ask me to bless you, I'm ready to bless you. But you must obey what I say to you. Then only I will bless you and use you and make a way for you. Enika ase to Isor bi. Hallelujah. Praise the Lord. Etu karne ami khan tu jaise, prarthana kurise, start kurise, fasting kurise, surrender kurise, da pata ghurai kena apni najabo lage. Piche te ghurai kena nasabo lage. Jaise, jaise, etu pabo lage. Nohole to ami khan manu khan para sai kena hansi dibo to sabo, kiman din prarthana kuribo, kiman din revival kuribo, kiman din prarthana kuribo sabo, kiman din Christian kuribo sabo. Satan para bi ami khan ke etu girabole sai thakibo to. Etu karne ami khan to determine kurise, ami khan committed Christian hobo lage till the end. Apna destination pungcha piche te bi faithful hobo lage, like Joshua. Joshua ke Isor para loi kena, Egypt te para ulai kena, jabole di kena, tai learn kura nai hoile bi, tai ke Moses tu mura piche te, tai ke uthaise to, tai laga life te tai para etu khan najane hoile bi, tai ke Isor para saise, he was so faithful, tai laga nijor laga profession te faithful howa karne, tai ke matha bonai di kena, Egypt para ulai kena, ata rasta te Moses mura piche te, promised land pungchai dia piche te bi, tai para sob matise to aru koise, "Hey, Isor para ami khan ke morom para bless kuro, uthai kena, ani kena, aji ami khan hat para kam nokura laga jaga tai para hi, ami khan tayar kuri na etu laga jaga pungchaise. Isor ke napahoribi de, Isor ke pahorile to age te dukh ase de, apni khan laga upor te ase de, ami etu ki kuri bole ase kurise. Hoile bi, etia bi, ami tu etu, ami laga destination pungcha piche te bi, ami laga kam tu khotom howa piche te bi, still tai para koise, 'I and my family will serve the Lord.' Etia bi moi aru moi laga family tu serve kuribo, committed Christian. Hallelujah. Faithful till the end. Aru etu pungcha piche te bi, tumra tak faithful kuribole laga ase. Hallelujah. Hallelujah. Etu karne ami khan bi jaise, ami khan bi piche te ghurai kena najabo lage. Aru jai kena puncha piche te bi Isor ke napabole lage. Ami khan Naga Christian khan ami bishi manu eneka dikhise. Pratna kuri blessing hoy, healing hoy, deliverance hoy, prosperous hoile to, then they tend to forget. They go on their own way. Nijor laga rasta te jai jai, last te dukh pai jai. Aru tahan laga thaka ki tu pura bi bachabo napare laga bishi thaki jai ami khan Naga Christian khan to. Etu karne apni kiman blessing paise, etu Isor pra ase, etu napahoribi, aru apni ki paise, etu pra bi ucha Isor pra apni ke age te loi jabole ase. Hallelujah. Etu karne ami khan bishi ghurai kena najabo lage. Ami khan Isor ke naharabo lage, Isor ke chari nidibo lage. Ami khan la business, ami khan la kam te, ami khan la tradition te, ami khan laga daily life schedule te time busy thakise koile bi, Isor naharabo lage, Isor yate kuribole dibo lage, Isor kuribo lage, Isor ke worship, aradhna kuribo lage ami khan. Hallelujah, serve kuribo lage ami khan. Eneka hole to ami khan blessing pabo, ashirwad pabo. Nohole to ami khan nijor laga kam te busy hoi hoi kena tai ke pahori jai, tai ke churi jai, tai ke harai jai to. Haraise to, tai jun bi. Haraise to. Iman busy la thaka pra. Aru ahibole ase. Aji to litu 29 ase. January nupuncha tak ami khan bishi busy. Everybody will be busy doing this and that, this and that. Hoilebi moi kobole mon thaka tu, apni khan la busy schedule tu rakhi kena, hodai din first apni khan bahar te nola age te, naja age te, get up in the morning, spend time every day for the rest of your life till you meet Jesus. Hodai din Isor ke time dibi. I know all of us, we are busy. Hoilebi Isor ke apni 1 ghonta, 2 ghonta morning te dia tu na, apni ke bless kuribo the whole through the day, whole through the week, whole through the month, whole through the year, He will bless you. Just apni 1 ghonta Isor ke time dia tu loss nohoi ta, apni la benefit bhal karne ase to. Tai ke napahoribo lage, ami khan la busy life te hoilebi. Naharabo lage. Harai kena ase koile to apni, aji apni laga life to surrender kuri kena, aro bisari kena ghurai na jabi. Hallelujah. Hallelujah. Ami khan laga life tu Isor logote pura dur thaka tu bishi loss ase de. Isor na thaka tu bishi loss ase de. Tai khan Joseph aro Mary tu le tu Jisu haraise tu tahan ghor te punchise, ghor te bi nai. Jai kena ghor saisile, ha, Jisu tu kote ase? Nai. Khandan khan logote loi kena, relative khan logote birai kena bisarise, nai. Etu nohobo koi kena aro wapas jaise Jerusalem te. Ami khan la life te bi eneka ase koile, aji apni empty, khali harai kena thaki ase koile, bisari kena jabi. The good things that happen, the good thing that we have learned, ekta bhal tahan logote learn kura dikhi ase koile to, hobo tai nijor ahi koi eneka kowa nai to, bisari kena jaise to. Hallelujah. Hobo kena churi dia nai. Ki ekta bhal ase koile tu, ami khan tai ke harai kena thaki ase, nohole bi tai logot dur kena, ami khan tai logote aradhna, fellowship nokuri kena, thanda hoi kena thaka, ami churi nidibi, ghurai kena jabi apni bi, praise the Lord. Turn back. Ghurabi apni, hallelujah. Apni la busy life te olai kena, Isor ke bisaribi. Tahan bi bisari kena jaise to. Bisari, bisari jaisile, temple te thakise to. He was in the temple, teaching, tai la wisdom, tai pra koa manu khan huni kena, asurit lagise to. Bisarise, paise, koise to. Bisarile pabo de ami khan bi, praise the Lord, hallelujah. Bisarile pabo, Bible te koi kena ase. If you seek me, you will find me. Praise the Lord, hallelujah. Itu karne ami khan bi bisari manu hobo lage, bisari na jabo lage. Harai kena ase koile, aji apni bisaribi. Isor pra apni life te bless kuribo. Khobor tu hunise hola apni bi, ami bi, hodai din tai logote eneka ase, eneka ase, eneka ase. Eni koi thakile nohobo. If you want to be a wise man, if you want to be a blessed, if you want to be a blessed and to be a blessing to many other people, ashirwad manu aro ashish dia manu hobole mon ase koile, wise man khan Jisu ke bisari kena ja. Tahan hunise to, ketia tahan hunise? Tahan hunia logote ki kurise? When they heard about Jesus that was born in Bethlehem, te pra jonom hoise. Bethlehem te pra Jisu Krista tu jonom hoise. Jonom hoise, raja jonom hoise. Hunia pichete eni buya nai to, hunia pichete ki kurise? They start seeking Jesus. Hallelujah. They were a seeker. Number one, they were a hearer. Huni thakia, huni Hunia piche te number 2 te para seeker, bisari manu hoise. Number 3, what happened? Ki hoise koile to, tai khan ki kurise? Tai khan kneel down kuri kena worship kurise to. I mean, tai khan dise to, tai khan ulai kena Isu ke dise to. Number 4 to, they were a worshipper. Hallelujah. Hallelujah. Time spend kuribo lage Isor logote ami khan. Hoile bi ami khan eninka nohoi kena ami khan la icha te birai kena tai ke dur hoi jai, harai jai. Asol to ami khan tai logote time spend kuribole laga ase. Asol to kia tai ke worship kuribole laga ase. Apuni tai logote time spend kuribole. It's all about Jesus. When you spend time in prayer, when you spend time reading the word of God, when you spend time worshiping Him, oh, hallelujah. Apuni life te Isor para apuni laga bhabna te nathaka tai para koi dibo to. Tai khan bisarise, hunia piche te bisarise, paise, tai khan pa piche te, tai khan to dise to, tai khan logote ki ase? They were a giver. Giver ase. They give. The Bible says it is more blessed to give than to receive. Give, dia laga te. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Dia te thakibo lage ami khan. Etu piche te number 4, they were a worshipper. Aru tai khan ketia etu happen hoise, tai khan etu hobole, etu hoi jaise. Etu piche te ki hoise? Isu kotha kuribole start hoise to. Hallelujah. Isu kotha kure to tai khan ke. Ami khan bi hosa bi ami khan huni kena ami khan tai ke bisari kena jai kena ami khan tai ke pai kena tai ke di kena ami khan tai ke worship kurise koile to tai para ami khan ke guide kuribo to age te kina kuribo, kinka step lobo, kinka jabo, kinka kute jabole ase, tai para ami khan ke guide kuribole ase to. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Etu bless kuribo. Etu karne aji moikhan ki kuribo lage, we have to return. Khurabo lage, khurai kena enika na thakibo lage, enika te hi ami na jabo lage. I must give first God in my life. Tai hi malik ase. Tai hi ami la jiban te saas dia ase. Ami nohoi, tai ase. Ami laga life, ami laga takot, ami laga future, ami logote ki lagi ase, sob tai logote ase koi kena ami khan bisari kena jaile pabo de. Hallelujah. Bisari kena jaile pabo. Etu karne ami khan bi bisari kena jabo lage. Apuni haraise naki? Apuni dur te hoi jaise naki? Apuni dunia para tani loi jaise naki? Apuni busy life te, apuni laga nijor laga own profession te para apuni keneka kuri kena Isor logote para dur hoi kena thaki ase naki? Oh! Bhabna kuribo lage aru kuribo lage, apuni bi kobo lage, "Ami Isor nathakile nohobo. Oh Isor, apuni kote ase?" Ami bisari na jabo lage. In fact, ami khan bisari na jabo nalage. Tai para ami khan bisari na ase. Etu hi ami khan mon khuli kena, huni kena, buji kena, tai ke allow kuribo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Etu karne aji ami khan sob manu etu bujibo lage. Etu ami kile koi ase koile to, because we will be so much busy. Sob manu busy thaki bole ase. Hoile bi etu ami khan age kuri bole nidi kena Isor ke age kuri bole dibi to. When you seek the kingdom of God and His righteousness first, kingdom bisaribi, first Jisu ke bisaribi to, all these things shall be added unto you koi kena ase. Hallelujah. Etu karne ami khan hi malik nohoi kena Isor ke malik kuri bole dibi. Apuni nijor para nohoi kena Isor ke hi tai ke jaga dibi, tai para hi rasta khuli dibo. Tai ke invite kuribi. Apuni la life te, apuni la family te, apuni la business te, tai para rasta khuli dibo. Hoile bi tai ke nohoi kena, tai ke jaga nidi kena, ami khan nijor nijor laga te, family te, kam te, business te, time di kena, Isor harai jai, Isor nathaki jai. Aru Isor nathakile, ami khan Isor nathakile, problem hoi, khushi nai, shanti nai. Praise the Lord, hallelujah. Etu karne aji ami khan sob manu khurabo lage. We all need to turn. Khurai kena Isor te jabo lage. Then you will find Him. Tate apuni pabo. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne busy life para apuni ke tani kuri jabole nidibi de. Ashirwad apuni nidibi. Life without Jesus is no life. John 15 aru verse 5 te bi kena ase, "You can do nothing without me," koi nishina. Isor nathakile eku matlab nai etu jiban te. Hoile bi Isor thakile sob ase. Isor thaka nai koile kam nai. Etu karne apuni bujibo lage, ami bujibo lage. Apuni malik nohoi, Jisu hi malik ase. And when you say that Jesus is the Lord of your life, you don't do what you want to do. You don't do what other people tells you to do. You don't do what your friends and family tells you to do. You only do what Bible says. Live in the Bible, move in the Bible, do what the Bible says. Then you make Jesus the Lord of your life. Not in word, khali kotha te nohoi. Asol taike malik kuri bole de. And when he become the Lord of your life, you will not need to worry for your life. You will not need to worry for your future. You will not need to worry for your loved one, brothers and sisters. God will bless you and you will be a blessing to many other people, beginning from your own family. Hallelujah. Etu karne apni malik nohoi, ami malik nohoi de. Dunia te malik kun bi nai de. Only Jesus is the Lord of our life. Aru when you say Jesus is the Lord of our life, that means Bible pra ki koise, huni kena na pahori kena, Bible kotha tu hunia tu palan kuri kena jaise koile tu, Isor pra ami khan ke koi kena ase, ami khan la jiban te, atma te, mangso te, suku pra dikhi, hat pra chula, ga pra tin kura la blessing te bira bole dibo. Dunia te, tai la putli te bira kena, ja kena, kam kuri kena, Isor ke log kuri bole ase. Hallelujah. Then when you begin to stand in the name of Jesus, people will not see as you were. Apni ke manu khan pra apni nishina nidikhibo to, they see Jesus in your life. Hallelujah. In everything that you do. Manu khan pra ami khan ke koa nishina, aru manu khan pra gana kura nishina. Let the beauty of the Lord be seen in you. Gana kura time te, pratna kura time te, kam kura time te, kheti kura time te, bagan kura time te, school, college ja time te, business kura time te, Isor laga sundur tu manu khan pra ami khan logote pra dikhi to, etu pratna kura manu khan pra rasta khuli ase, bless kuri ase, prosper kuri ase, success hoi ase, job pai ase, enika ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Temptation ahile bi jitibo. Temptation te apni giribole nidibo. Trials and difficulties ahile bi apni jitibo. Hallelujah. Etu karne ami khan etu bujibo lage. Ahibi ami sob ekbar uthibo de, let's all stand together.